Hai ripengrang, rimchaksotaia channel-ona namtokengakonba mo na·simang sakantian. Dakemina ia video-de special video ong·enga. Special video means-de saksa subscriber-ni WhatsApp number bi·emina, WhatsApp gita request ka·ani gimin ia video-ko tariatenga mo. Ia video bilongen kan·dikgen, indiba ia video-ba grammar video ong·a, bilongen gamchata ia video-ba mo. Gimin nibo bon·e. Aro ian nangchongmotgipa English ong·a. Bini question ong·engachim, no longer, any longer, anymore. Anymore. Iarangkora maidake English-o seanio dingtanggrikani ba agananio maidake dingtanggrikani donga, iako name ma·sijaenga, iako talatbo inemina aganenga mo bia. Iano jajaengana bia confuse ong·engana, indiba iako talatkubo inemina bia agana mo. Ia no longer, any longer, anymore. Iara mai dingtanggrikani donga, iako talatbo inemina bia aganenga. Da·ode, ia jensalo no longer, any longer, no more, ba, sorry, anymore ba ia English-o donggen mo sentence-o. Iani meaning exactly same ong·aigen. Exactly. Apsan ong·aigen. Miksongani apsan ong·aigen. Indiba seanio dingtanggrikani donga. Iasan ong·aia. Miksongani apsan ong·aigen, indiba seanio on·tisa dingtanggrikani donga mo. Da·ode maidake dingtanggrikani dongachim, iako nina mo. Da·ode ia no longer gipakode sentence-ni jatchio segen kode pangnan. Sentence-ni jatchio segen ne, middle. Middle ine agana mo an·ching jatchikode. Iakode middle of the sentence-o segenok. Indiba ia any longer, anymore gipakode sentence-ni last-o segenok, last. Last-o segen kode. Any longer, anymore gipakode pangnan sentence-ni last-o segen. Aro ia any longer, anymore gipa baksade pangnan NOT, not re·chapgen, not. Not ineba gam·ate, not ineba gam·ate. Na·song ska mo. Ia not gipa dongchaptelgen sentence-o. Ia any longer, anymore gipa baksade. Indiba no longer gipa baksade ia NOT dongjawa, not dongjawa. Jekai simple example ong·e mo. Simple example ong·e, maikai agangen. Jekai, he is no longer a student of this college. Ia agangen. Apsankon, he is not a student of this college any longer. He is not a student of this college anymore. Ine agangen. Seba mesokatchangna aganakode ma·sirikjawa mo. Da·ode da·o angni agangipako see mesokatchangna mo. Suppose he is no longer a student of this school or college, jekoba seatbo mo nang·ni ska. He is no longer a student of this college, means-de bia ia school-ni student ong·jaha, ine mo. Miksonganide skango ong·achim, indiba da·o ong·jaha. Means-de skango poraichim matchotenggenok mo, miksonganide. No longer means-de ong·jaha, skango ong·achim gipa gita mo. He is no longer a student of this college. Bia skango ia college-ni student ong·achim indiba da·ode ong·jaha, gipa mo. Bia da·ode ia college-ni student ong·jajokba, gipa gita dake aganenga mo. No longer means-de. Da·ode ia apsan sentence-ko ia no longer gipako galeming any longer gipako jakkale ino sena man·skagen. Miksonganide apsan ong·aigen exactly, indiba da·ode maiko jakkalskagen an·ching, ino any longer gipako jakkalskagen. Da·ode he is not. Da·ode aganaba mo, NOT re·chapgen, inemina ia any longer, anymore baksade mai re·chapgen, not. He is not a student of this college any longer. Nibo, mai dingtanggrikaniko nikenga ino. Iano any longer gipade last-chi bajok, aro ia sentence-o not re·chapenga. Nikamo, he's not a student of this college any longer mo. Ta·rakenade, he's not a student of this college any longer. Bia ia college-ni student ong·jajok. Any longer means-de ong·jajok skang mo. Not any longer. Pangnan any longer baksade ia not re·chapgen. Apsan daken ia anymore-koba on·tisaba dingtanggija. Ian daken seataibo. Ia any longer-ni biapo anymore-ko. Maike, he's not a student. He's not a student of this college college anymore. Ini miksonganiba apsan ia. Biade ia college-ni student ong·jajokba da·ode, ingipa gita dake mo, skang ong·achim. He's not a student of this college anymore. Anga chanchie ma·sirika mo. He is not a student of this college anymore. Bia ia college-ni da·ode student ong·jajok. Da·ode anymore, ino last-o nikenga, aro ino not-ko nikenga. Iasan dingtanggrikanide. Anga chanchie ma·sirika mo. Meaning exactly same. Iaba, iaba, iaba apsan miksonganide. Indiba iano no longer ingipako sentence-ni jatchio jakkala. Ia chipakba donga, ia chipakba donga mo word. Indiba ia no longer gipara jatchio ga·akenga. Indiba ia any longer gipara sentence-ni last-o nikenga, ian anymore gipakoba sentence-ni last-o nikenga, aro ia any longer, anymore baksara ia not re·sapenga, not. He's not a student of this college any longer. He's not a student of this college anymore. He is no longer a student of this college. Meaning-de apsan ia, ia minggittamni meaning-an. Bia ia student, oh sorry, bia ia college-ni student ong·jajok. Miksonganide. Da·ode maidakgipa example-ko on·atna mingsa, aganatena ku·sikchi ong·jok. Da·ode ia any longer, anymore aro no longer gipakara maidake English agangrikanio jakkalachim. Da·o agane mesoksrangna on·tisa mo. Segija ku·sikchi aganataigenok ne. Suppose, maikon agangenok. Chanchigen on·tisa. Suppose, sakgni mande agangrikenga chanchibo. Saksako Marak minga, saksako Sangma minga. Da·ode Sangma ming Marak phone-o agangrikenga mo. Da·ode Marakni mamatangara Sangmani nokchi bachiba re·na skang walsa chusina re·baha ine chanchibo. Da·ode Marakara an·tangni mamatang baksa golpona sikemina Sangmana call ka·e sing·atenga ine chanchibo. Da·ode Marak Sangmana call ka·atenga. "Hai Sangma," inatenga. Da·ode Sangmaba knatskaenga, "Hai," inatenga. Da·ode mamatang baksa golpona sike Marakara sing·atenga. "Can I please talk with my uncle?" inatenga. Da·ode, "Can I please talk with my uncle?" means de, "Anga angni mamatang baksa golpona man·genma?" ine sing·atenga. Da·ode Marak aganchakskaenga. "Sorry, he's not here anymore. He left for a train station a few minutes back," inatenga. Da·ode miksonganide, "Sorry, he's not here anymore," means de, "Sorry, biade ino dongjajok. He left for train station a few minutes back. Biade adita minute-na skang train station-chi re·angmanjok," inatenga. Da·ode ino anymore gipako knaengaba mo. Da·ode anymore gipako jakkalgija, any longer gipako maidake jakkalskagenchim. "Sorry, he's not here any longer. He left for train station a few minutes back," ine aganatgen mo. "Sorry, biade ino ong·jajokba, train station-chi ong·katangjok, adita minute-na skang," ine. Da·ode no longer gipako maidake jakkalgenchim. "Sorry, he's no longer here. He left for train station a few minutes back." "Sorry, biade ino dongjajok, biade train station-chi re·angjok," ine inatenga. Dake agana ne, English-o. Iasan bilongen altua aro interesting ong·a mo. Dake jakkalbo mo, maidake any longer, anymore, no longer-ko English sentence-o ba agangrikanio jakkalchim, iko on·tisa talatanisan ong·aia. Ma·sigija ong·ode comment ka·bo, anga ja·mano talatdapgen. Mitela nisoengani sakantikon ne, da·alnade inon donanaha. Bye bye.